Baqsañız, Vatan ezgileri. Şu adı büyük mana taşıy, büyük qıymeti var onıñ bu sözlerinde, çünki kerçek Vatannıñ ezgileri degende, biz birden şu halq avalarını közge ketiremiz ve şu avalar bizim içün bizim temelimiz, bizim yüzümiz, bizni kimni olğanımıznı köstergen avalar. Toylar çalğandırım. Ana endi qartayğan soñ oturam da, alıp keldiler meni bugün, ana bugün bu evden baqam, meni qarşıqalarım episi. Aselet bugünge azırlandıq, böyle mevsimin keçirmeyik dep, büyük isteknen keldik, em de pek çoq güzel, yüregimizge yatqan böyle bir aqşam keçirdik. Kerçekten desem, er aqşamnı öyle daima özüñ aileniñ içinde kibi. Çoqusı adamlarnı mında men bilmeyim, amma Maña pek doğmuş keldiler, birlikte yırlamağa pek yahşı oldı, begendim. Çoq sağ oluñız!